izitha zami segcekeni. Izitha zami zisegcekeni. Impi yami iphehlwa khona lapha emabaleni. Inhlupheko yami iphekwa khona lapha emabaleni. Emkhuleko yami yeminyaka iphelele emoyeni ngenxa yesono esifihle khona lapha emagcekeni. Izitha zami kade ngisikhangela ngaphandle mina kodwa okhushukola umoya wesayo ungikhanyisele mina ngezolo nesono esifihle khona lapha emagcekeni. Athi bangifune emakhazeni ingakashoni inhlamvu lapha. Bese la ngavundla isibelethini sakhe phakame nehlahla. Uma lo mhlaba ungifulathela ngenkathi lo mzimba wehlanga ohlaka. Khona manjalo emgodini uzokale nezithuthwane ezishikishazo ngizandla mazibona ibhokisi lehle. Zisho khona ukuthi namhlanje zolala shayisise entwana. Wamgwinya umhlabathi wansonto. Ngenkathi eqeda kuncinda umnikazi wembokode nenhliziyo egayisibozi. Zasho zehle izinyembezi kuzo lezethameli zomcimbi wami ukumiliswa kwami uculo kuthonga phakathi. Kodwa simahadi sengaze ngikhalise kwaDavide ngoba kwenze njani na? Kanti ngibulawelani lana? Ithukuthuku lami nenyembezi zami ngilwela isidima salomuzi. Baqinisile bathi bosaba kakhulu lapha baze emathuneni akini. Ngoba ikhona lapha indaba elele khona emalibeni. Bavusa abalele ukuze bezolalisa amaphupho ethu ngekusasa eliqhakazileyo. Kodwa kusenani ke mina ngidumisa lo ngabonwayo. Ngoba uyena obona abangiloyayo noma sebefaka izembatho zabakholwa. Yibo laba badumisa ngokukhulu ungibuluza bedayisa ukubola kwenyama emehlweni ezelakalashwa. Sakali salika sasePophomeni. Saphakamisa isandla sokunxele sathi mzukulu. Batshele. Ubafanisele njengezambane likaPondo namhlanje ngakusathengi izambane. Bathi umuntu omdala hamba ubatshele. Uthi abaqaqa amaqaphele kusasa abaphathi balelizwe. Kade bancwabi sasasa ingakho kwenzakala kanje emzini yobaba.